Jawohl, Rettung naht. Und zwar braucht die Alien-Königin unsere Unterstützung. Jetzt muss ich wahrscheinlich in das Nest rein. In mein Nest. Na, da schau her. Ja gut, ab ins Nest. Ja, sag einmal. Oh Gott, da geht's runner. Moment. Ja, so, bestimmt das. Hier bin ich auf jeden Fall hier unten, gell? So, mal. Moment. So, super. Meine Bombe, Moment. Weg mit der Bombe. Hey, warte mal. Ich erschieß meine Brüder. Das vertrag ich net, gell? Wie schaut aus mit dem Schädel? Haben wir keine. Ja, gut. Jetzt muss ich wahrscheinlich mehrere Bomben entschärfen. Die wollen das ganze Nest in die Luft sprengen. Das seh ich. Das kann ich nicht zulassen, gell? Die arme Königin. Brüder, zum Angriff. Können wir überrumpeln. Da ist er, der Androide. Der Trottel eines Androiden. Na gut. Moment. Ich sag mal, hat er einen Schädel gehabt? Oh, Scheiße, der ist fort. Ich schau mal weiter. Weiter zur Königin. Sag mal, Kumpel, schlafst du? Alien, erwache! Jetzt muss ich. Was ist denn das da vorne? Das ist eine Kanone, oder wie? Schaut so aus, gell? Moment. Über die Flanke. Na, sieh mal an. Pass auf. Ja, muss ich da oben, oder? Geht da hinten, nicht, gell? Der möcht wahrscheinlich, dass ich oben geh. Gottes Willen, Moment. Oh Gott. Bin ich da runter? So, muss ich schwimmen. Oh, wohin? Was? Wohin des Weges? Oh, der? Oder da hinten? Ja, da geht's nicht weiter. Jetzt bin ich irgendwie auf dem Holzweg, gell? So, mein Kumpel, kennst du dich da aus? Warte mal. Ich mein, ich war noch nie erinnert. Ich bin ja woanders geschlüpft. Oh, schau hi, der kennt sich aus. Respekt, sag ich. Wenigstens einer. Ja, und jetzt war's das schon. Jetzt macht er Pause. Er kann nimmer. Aber ich tät mal sagen, wir sind richtig dran. Schon, oder? Sag einmal. Wie auf einen Drogentrip. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Was ist das, hä? Moment. Anhalten. Etwas Energie und gleich nochmal. So, mal ist das die Königin. Zumindest ein Teil davon. Tät ich mal sagen. Jetzt bin ich, von wo bin ich gekommen? Irgendwo von unten, gell? Scheißegal. Oder von oben. Und jetzt geh ich mal. Ich geh mal da in die. So, wir haben die Marines noch Bomben? Ich hoff's einmal nicht, gell? Nicht, dass ich wieder entschärfen muss. Oh Gott, Bomben. Komm, Angriff. Scheißdreck. Die machen wieder ein bisschen knifflig, oder? Moment. Jetzt wenn ich, darf ich gehen. An der Decke entlang. Wo sind die anderen? Ja gut. Die Unterstützung kommt schon. Oh Gott, wo bin ich? Ja, scheiße. Weiter, Buam. Moment, ich komm. Alter. Das war eine knappe Angelegenheit, gell? Aber dieser Androide. Der Lümmel. Ja, so, wir haben keine Schädel mehr. Brauchen einen Schädel. Der bringt mir nix. Ein Blechschädel bringt mir nix. Wo sagt er? Wie schaut denn aus? Ich geh mal da hinten. Ich tät mal sagen, wir sind bald bei der Königin. Irgendwann einmal. Ja, schauen wir das an. Sicher, sicher, gell? Nicht, dass da Unschuldige erschossen werden. Und jetzt gehen wir mal wahrscheinlich da rein. Ich mein, des is ja linear ghalten, gell? Do kenne mer gar net aus. Patch me through to Security Team Zebra. Zebra Team, has the Verlox dropship arrived? Yes, sir. I have changed the plan. We will not be taking the Empress back to the pods. Instead, we will proceed directly to the Verloc. Secure the dropship for liftoff. Already done, sir. Excellent. Prep for cargo. I am bringing a guest. Jawohl, Freunde. Weiter geht's mit der Kampagne der Aliens. Es neigt sich langsam aber sicher dem Ende zu. Wir sind nämlich in der vorletzten Mission. Ja, pass mer auf. Wie schaut denn do vorne aus? Ah, do schau her. Ein nervöser Marine. Pass auf, Deckung geh. Der hat mich abgeknallt. Ich sag mal, sind das Roboterkanonen? Moment. Da hilft bloß Trick 17. Über die Flanke. Schau mal. Schöner Hund da. Na gut, ich hab ihn. Ja, sag mal, jetzt rennen die Dinger durch. Haben wir gleich. Pass auf. Alles Gute kommt von hinten. Ja gut. Das erste Problem beseitigt. Und jetzt muss ich wahrscheinlich da hinten. Oh. Der hat sich erschrocken. Moment. Stillgestanden. Oh, Scheiße. Ich wollt doch den Schädel haben. Bin doch schädelgeil. Ja gut, ich muss nach unten. All squads, expect uninvited company. Use your motion trackers and stay focused. Wer quatscht da? Ah, ihr da. Wie schaut denn du aus? Grad einer, hä? Ja, pass auf, nochmal gleich. Scheiße, der hat Freunde. Er hat die Freunde. Warte mal, ich wollt eigentlich den Schädel. Na gut. Mit dem Kopf durch die Wand. Ja, pass auf. Er sagt zu mir, wohin? Pass auf, von da bin ich gekommen. Na gut. Extraction team has just entered Sector 16. Vorsicht, Buben. All right, we're closing up shop. See you on the surface. Hallo. Die Deppen. Die haben mich gehört. Und gleich sind sie tot. Und kopflos dazu. Wie schaut denn du aus? Moment. Zwischendrin müssen wir mal speichern, gell? Marine, schön. Zwei Stück, hä? Oder nicht mehr im Angebot? Schau, das da, das Panzerfahrzeug. Ja, so, mein Kumpel, muss ich da runter? Oder das ist der Fehler meines Lebens. Ja, pass auf. Jetzt springen wir da mal runter. Den Marine aufs Hirn. Ah, du blöde Sau, du warst ja tot. Ja, pass mal auf. Das, glaub ich, kommt ein bissel schöner. Geht das? Oh, das ist schöner, gell? Ich mein, das Auge isst doch mit, oder? Da soll ich da rein, ha? Vorsicht! Wo sind die Marines? Wie schaut denn da hinten aus? Ja, gut. Ich würd mal sagen, da möcht er nicht, dass ich weiterkomm. Wie gesagt, ist die ganze Sache linear gehalten, gell? Da gibt ma nix aus. Pass auf, ich mach mol den da. So, mein Herr Marine. Oh. Der, mir sagen, der hat schlechte Laune. Wo is der andere? Was? Hat den schon umgehaut, oder was? Hat den Latschen gehaut, pass mol auf. Schädel weg. Is bissel Schädel dran. Schau dir das an, ein Schacht, oder? Eine Einladung. Schaut denn da aus? Was sagt er? Dramatik. Warum? Ja gut, er war die Ursache für die Dramatik. Allerdings is das in die Hosen gegangen.